Phung kaham jotono no khulumbaikha. Tini Facebook live o ma phaimani, kisa clarification khainani hinwi. Lai thangnai nokha salnwi, nokha salnwi swkang, je chini Maharaja Bir Bikram Airport o je ang kaisa social media ni bwskango ba press media ni bwskango phai je kok samani, abono twi baksa baksa borok rok chajakliya. Kwbangma borok comments khaio, messenger khaio, message khaiwi, WhatsApp khaiwi, call khaiwi sao. Nini o kok sama rok chaya hinwi. Jebabe kok saka, jebabe joli kok saka, nini aborok chaya hinwi je samani. Ang abono tini kisa clarification khaina hinwi Facebook o live o ma phaikha. Kok khai mo se. Tini o issue to norok saimano je abo tabuk tini Tripura haste o ekdom kaisa kotor issue wngwi tongkha. Hingkhe o issue no twiwi sudu chini bubagra ni upor mang attack wngwi tongkha, bubagra ni upor mang attack wngwi tongkha. Kintu besirbak borok no nugo chwng je bubagra no safeguard rinani ba bubagra ni saka o je chopropnai borok no mungsa kokthai saya karwi bukhugo khoni pomwi mwnwilai tongo chupchap khai. Kintu ang tini je chini je Maharaja Bir Bikram Airport o chini borom gwnang David Murasing no lamchana thangwi je social media ni bwskango je kok samani, ang khe hino uansugo Maharaja no buini bosongni borok je basa bai je kok bai kutugwi tongo hinwi tongo. Ang a jaga a borokno kaisa kusu swi musuk himani abo ang kunu wngjaya hai se. Ang kunu phano wngjaya, no jephano sai tongdi. Karon hwnkhe tini ang o dino je kok samani abo ang Tipra Mothani khoroksa wngwi saya hai se. O dino ang je kok samani abo Tiprasano hamjagwi tei bubagrano je hinnairokno naslewi se o kok sao hai se. Tini tongmani ang bo siring siring khe mela khe khwnaiwi kun saya jak. Sabo tamo, saya bo tamo. Tongmano ang saya, tongmano. Kintu o Tiprasa bwthwi tongma bai sago hai se. Tiprasano bui ate hingkha kai, bubagrano ate hingkha tongwi maya. Thik yok sai phaio hai se. Tongwi maya. Tini comments khailaio. Nwng khoroksa leader twtwi amo hai khe kutukman chaya. Are ang leader ya hai se. Chini leader hwnkhe bubagra se. Ang khoroksa bubagrani warriors hai se. Bubagrani soinik sena ang. Fight khainai bubagrani wngwi. Chini leader khoroksa no. Chwng kunu leader ya, ang kunu saichung saichung ang leader bo siya. Leader hwnkhe bubagra se. Je borokno chwng leader hi gosi tongo, je borokno hani bubagra hi gosi tongo, a jaga o bubagrano langta raja, mung nangman bwsa, wak bwsa, abo hai khe kutuklai tongo. Kintu chini Tiprasani bisingo kaham tongo. Bubagrano saman bagwi baksa onek tong manjaya, kutuk lai khe hai se. Ang bo khoroksa a jagani hai se tongwi manya. Tipra Mothani wngkhe ang saya. Tipra Motha tini tongo khna kwrwi gulli mara se. Kintu je kok saka, o kogo to nini mo Tipra raijo, nini Tiprasani kun kwrwi khe bwle? Abo hai khe sai tongkha bwle? Amo hai khe sai tongmano se. Nwng jodi joliya nini thwi kiyok ya hwnkhe, nwng Tiprasa wngwi porichoi rinani nini odhikar kwrwi hai se. Bubagrano aswk khe hamya, aswk khe hamya sai tongo, aswk khe hamya sai tongo, aboni khe kebo kun saya. Tini ang airport o o borokno kisa swi musuk hin kutukma, abo khe ani chaliya. Ang khe hino ani chao hai se. Amtwi hai borokno amtwi basa bai jobab rina nango. Tini ang khai tongma khamwi diba gentle kha ekdom yak kwbagwi chupchap jepang tongthun, jepang salai tongthun. Ang tam mana tong, tam thana tong hinwi ang tong da ma khomba. Ang bo tongmano hai si, tang tongma yang nai ba, tongmano ang. Kintu Tiprasa wngmani bagwi, o bubagrano hamjakma bagwi tongwi manya mo bwkhao. Tiprasano bui kebo hinkai, bubagrano kebo hinkai, thwi unogwi phaibai si. Tini je Tipra rajyo o je wng tongmani, jotono bubagrani bagwi hai si. Je kaham wng tongmani. Tabuk tak chini party ni kok nang sao, saka ano joljak bai benai. Bubagra phaiwi 18 jona MDC swnamkha, 13 jona MLA swnamkha. Sab swnamkha ba? Bubagrani swnamkha. Abo baade kwbangma tongo. 44 ta sub zonal chairman swnamkha. Atta zonal chairman swnamkha. Tei to jatra po chairman to sima kwrwi swnamkha. Ani kok khai mosi. Ang request si khaina muchungo. Je somoi bongni borok mo Tripura rajyo samni bongni sai tongphuru khai, bongni bukung kolok rokni reaction khoroksa phano riya. Je somoi bubagra Delhi o Jantar Mantar o mo Tripura rajyoni malik ang hi saphuru khai, borok party nailai liya nwng hai. O yapha khainai bo rikha, kokoi chekra tura khainai bo rikha, poddo bubar khainai bo rikha reaction. Ani kok khai mosi. Tini chini ang norok anta joljak di, chini MLA MDC rok anta joljak di, ang sama kok khai si. Boni khe minister ponto phaiwi Maharaj je samano abono borok counter phai khai phaio. Chini baksa baksa MDC, MLA rok khai tak bo khaikha, baksa khaikha, ang bongno hambai rio. Kintu baksa khaiya, karon tamo borok ekdom, ekdom chupchap ni ekdom gentle khai tongna mungjago. Tini chwng je MDC, MLA chwng je wngwi mankha, aboni samni bai, chini bubagrani bai. Hingke je jaga bubagrano choprop lai phuru khai, chwng tang kok thaya saya ba. Tini sub zonal chairman, 44 jona sub zonal chairman tongo. Mas phaikhe honorarium chai tongo. Honorarium borok hoi diba, bubagrani bagwi man tong ble na. Bubagrano bui amo haikhe choprop phuru norok bo the thisu kok saiman ble. Keb sanai kwrwi hai si. Kwbangma tabuk jaga jaga o tender contractor ni thani percentage nalai chalai tongo. Bubagrani mungwi percentage na chalai berlaio phataro India sin tongya baksa Indian baire thangkrok laio. 5%, 10%, 20% commission nalaio. Contractor rok thani chalaio gorok laio. Samno khe man tong bubagrani buma khang nai nokno contractor rok ri tongo. Kintu je somoi bubagrano bui hamya saphuru norok saiman ble na tangwi saya ba? Tangwi saya hino. Sanani dorkar tongo hai si. Tini nwng je 5%, 10% commission naichai tongo Tipra Mothani bumungoi. Abo borokno hoite phai, bubagrano hoite phai hai si. No ang sakai sajak nai, sauka bokhai, jatire podinai. Kubui kok hai si. Bubagra tongoi si nwng tini commission man tongo. Tini bubagra tongoi si chwng MDC tong tongo, tini bubagra tongoi si chwng MLA tong tongo. Buini bosongni borok khai jotono pal khe mili salai mano khe, chwng khai tang salai maya ba. Ang nong thani request khaina muchungo hai si. Yak jur khaiwi. Chini MLA MDC 5 bosor se, 5 bosor pore tata bye bye. Kwmai thangnai hai si. Jebabe chini dophano choprobwi tongkha, jebabe chini bubagrano choprobwi tongkha, aboni jobab chwng riya hwnkhe borok uansuknai Tiprasa rok ses wngkha. Ses wngkha. Aboni bagwi ang sana muchungo hai si. Bubagrani bagwi chwng ma bachanai. Bubagrano bui amo hai saphuru. Norok ang hai khe, ang hai khe sana bagwi saya. Swi musuk hinwi sana bagwi ang saya hai si. Ta sadi norok hai si. Hai phano, ati saya phano, bubagrano je hamya samano, norok te o jendal basa bai phano norok sai man ble na. Sadi hai si, sanani dorkar tongo. Dorkar tongo hai si, sana nango. Bubagrani bagwi joto kisu wngkha. Tini ang khai, ang airport o thong thong bachai sai tongo, swi musuk wak tok pung hwnwi. Ang khai thwina kiriya diba? Ang khe butharjak khe thwiglak diba? Ang bo tanjak khe thwi phainai ble na? Kintu ani sago phan rio bubagra hai si. Bubagra tongo ang believe khai hai si. Ani sago mungsa je kunu wngkha khai bubagra ani logi tongnai. Jerokom ang bini logi tongma hai. Abo o phan phai hai si. Abo khe sara go hai si. Agartala town o bachaui swi musuk wak tok pung hinani aswk sohoj ya hai si. Aswk sohoj ya. O phan boron phaikhe ba bubagra no hoite phai hai si. Ang kiri hai si, akai sanai hai si. Sanai ya. Nog aro hinano. Bini khe atwi kok mang hinoi. Kok mang atwi phano. India freedom manthani sudu Gandhiji bini bai simi wngya. A jaga choromponthi, noromponthi, sarotini joto nangma bagwino chini desh sadin wngkha hai si. Aboni bagwino Tiprasani bisingo kaham hamya jotono tongnai, thamchi kutung thamchi tungya, bodro jotono tongna nangnai hai si. Kintu ang khai tongwi maiyo. Bubagrano bui hamya saka khai, Tiprasano hamya saka ang khai tongwi maiyo. Ang gentle wngwi tongmaya hai si. Bukhugo khoni pomwi wathro trong tongmaya ang. Ang khai ma sao hai si. Buyano hino. Nini abo belai 1 lakh theka. Kok samani. Bubagrano khai musuk bwsa hin tongphuru, bubagrano langta raja hin tongphuru, abo khai kok laiya. Abo khai kok laijak liya norok. Abo khai laijak liya. Aboni bagwi ang sana muchungo, Tiprasa jodi wngwi tongkha khai, Tiprasano bui hamya saphuru, je party jesa phano khai di hai si. Kok phirokna nango. Kok phirokna nango. Tini je somoi o borok saka, o motwi kolok rok hai si. Tripura rajyo boni, sara duniya jotono boni. Chini Tipra Motha kwrwi phano BJP bodolo tong tongnai rok. Chini Sir Bikash song bwkhao thung dunokjak tongo borok saimanya hai si. Ari party alada khai phano bongni saka bo Tiprasani thwi tongo. Saimanya borok dunokjagwi tongo hai si. Karon saka khai bongni bejal tongo. Chwng saimano hai si. Saimano. Dunokjago borok bo hai si. Ari borok bo to Tiprasa ble na. Karon khe saimanya bagwi saya hai si. Norok ano mang hinga hano hino. Bokhrai bokhorok kutung phu, thamchi kutung phu, bukhuk sitra phu. Ari je borok je basa khnao, o basa bai no kok sana nango. O basa bai no kok sana nango. Ang tam saka ba, tam na hamya saka ba. Ba salaio, a jaga ang Jitendra Chaudhary si kulpo na. Musuk rok norok kha khna ka, aro ang Jitendra Chaudhary ni kulmane. Jitendra Chaudhary ni photo ri, ani photo ri si. Pa Jitendra Chaudhary ni sang kulpho. Jitendra Chaudhary no ang kuli hai si. Jitendra Chaudhary no ang respect khaio. Tiprasani bisingo tabuk kebo kwrwi hai si leader bo hai. Bo TPM wng mano. Bini naharmung bai chini naharmung phelaio hai si. Hai phano respect rio. Kintu je CPM rokni, je Tiprasa rokni nokni naharmung, norok a jaga kun din sogwi maya. Nokni naharmung tamo? Chini Jitendra Chaudhary no, borom gwnang Jitendra Chaudhary no norok chini Tripura ni Chief Minister wngwi nukna muchungjago. Abo kintu ang guarantee tei warranty ri sao, abo kun dino phano possible wngwi maya. Wngwi maya. Tini ang sana muchungo. Tini CPM ni jora hamya. Tini Manik Sarkar bo vote bo bachaya, kun bo ya nila khai tongo hai si. Je somoi CPM ni position kaham phainai, CPM bachai phainai, o jorao norok uansukgwi tongo. Chini borom gwnang Jitendra Chaudhary Politburo ni sodosyo wngjak, bono Tripura ni Chief Minister rinai hinoi. Bairok abo jindigo wngya hai si. Tripura rajyo o National Party khaiwi chini borom gwnang Dosrot chai thang hai si. Aboni pore chai maya guarantee tei warranty ri nokno kok sao hai si. Ang to suri hai tin Tiprasani bisingo Chief Minister wngthun, party alada wngthun, hai phano Tiprasani bagwi samung kaham khainai ang gosio. Kintu nokni o party o abo kun dino phano sombob wngya. Je somoi tabuk CPM ni position hamya, je somoi CPM ni position hamwi phainai, Manik Sarkar lupa asangwi phainai si. Vote bachanai bo aphuru. Vote bachakhai, pass wngkhai, haino hai teisa bono CM wng samnai. Nokni uansukmung kaham no. Chini Jitendra Chaudhary no CM swnamna muchungo. Wngthun, ang bo muchungo hai si, Tiprasani bisingo Dosrot Deb ni pore Jitendra Chaudhary CM wngthun. Kintu abo o bastob. Abo kun dino wngwi maya. Wngwi maya abo. Tabuk norok ano chajak wngano. Iko sajak obo khai CPM ni against hinwi. Ang CPM ni against ya. Party norok bai ang alada wng mano hai si. Kintu jeta bastob kok o kok no ma sao hai si. Ma sao. Oro ang chajak wngnai, chajak wngdi, ang kutta phano wngjaya bai. Ani pocket ni khoksa thana bo kwrwi, pocket o khoksa phai hapaina bo kwrwi hai si. Ang kuno phano wngjakya hai si. Kintu CPM khaidi, BJP khaidi, Congress khaidi, jesebang khaidi. Je somoi Tiprasa no, Tiprasa no solya borok kulo hino hamya sao. O jorao sadi, Tiprasa ni wngwi kok sadi. Pati nwng CPM hamjakha, nwng CPM khaidi. Congress hamjakha, Congress khaidi. Ang kuno phano wngjakya, jan jani democracy o khlaidi. Kintu chini puila porichoi to Tiprasa ble na. Jebabe chini khogwi sai thangkha, mo Tipra rajyo o Tiprasa ni kutta phano si kwrwi khe abo hai khe sai tongkha. Jobab tangwi bondo. Tangwi kok saya. Sana nang ble. Saya si. Ang abono request khainai. Party kotor ya, jati si kotor. Party tini tongnai, khwna kwrwi, tini Tipra Motha kwrwi tongo, tei 5 bosor, 10 bosor, 15 bosor pore Tipra Motha pai phano thangwi mano, tei kuni kwtal party phano phai mano, abo kuno factor ya hai si. Main hwnkhe jati ni bagwi se khama nangnai, dopha ni bagwi khama nangnai. Party jesebang khlai lai di, kuno wngjak ya hai si khlai di. Kintu je somoi chini jatino bui choprobo, chini jatino bui chini dophano choprobo, aphuru jatini wngwi dophani wngwi kok sanani chini Tiprasani abo kortobbo hai si, abo samung hai si, chwng abo ma khlainai. Paithago ang abono kok kwchana muchungo. Chini bubagrani buma khang bai MLA, MDC joto nwng bai kha. Abo hai jorao bubagrani uporo hamya sai tongphuru, bubagrani uporo bui choprobwi tongphuru, chini post no, position no pokjagwi bubagrano chwng safeguard ma rinai si. Chwng bubagrani bullet proof wngnani tongmani, bubagra se chini bullet proof wngwi ma tongsio. Bo jaga thang soi khe naidi. Norok anta joli di. Jodi joli tongkhai to kun khaina kwrwi, norok joli phan mano hai si. Kintu bubagrani bullet proof chwng ma wngnai, bubagra chini bullet proof bai hai si. Chini odhikar, chini kortobbo bubagrano bui amo hai khe sakai, abo hai khe hinkai, chwng aboni kok phiroknani. Chwng yak tok bai bulai salainai ya ble. Kok bai, borok kok bai sakai, chwng kok bai sao. Democracy o amo hai khe no uttor rilai hai si. Post position tini tongo khwna kwrwi, tini tongsak nono public damwi tongo, nini post position pai thanai, public nono pogwi thanai. Main kok khai, jephuru jora tongo, dophani bagwi kok sadi, jatini bagwi kok sadi, je borokni bagwi chwng o jaga soi khe, o position o soi khe, o borokno bui jodi kebo choprobwi tongkhai, o jorao bini bagwi kok sanani ba bini bagwi bini logi bachanani abo chini jotonino dorkar hai si. Last o ang khe contractor percentage nai chanai rokno kok sao hai si. Percentage nai chalai di, 10% chalai di, 20% chalai di, 50% chalai di. Ang kuttong jai hai si bairok. Kintu je percentage nokno bui ri tongmani, a bubagrani buma khang nai nokno ri tongo. Bubagrani uporo bui kok saphuru, norok percentage tanai borok bo, contractor khainai rok bo, negotiation khainai borok bo, norok bo kok sadi hai si. Kok sadi, bubagrani wngwi, dophani wngwi, Tiprasani wngwi norok kok sadi hai si. Sudu commission chai tongma bai wnglak. Aswk sana muchungo, jodi chaya suya tongkhai nakardi, kintu ang khe kubui kok sanai jat, straight forward, ang o nini gura phera khe ang kok sai manya. Je Maharaja Bir Bikram Airport o ang je kok samani, baksa borok ano support khaikha, kwbangma support khaikha si, prai lakh, 5-6 lakh borokno support khaikha, o khoroksa khoroknwi support khaiya, abo ang kunu wngjakya hai si. Ang a jaga je swi musuk hinai ang je kutukmani, ang abo kuttang je hai si. Ang samno kutuk ba, je bubagrano hamya hinai, je Tiprasano hamya hinai, ang bono se kutuk hai si. Abono wansugwi bujigwi rajniti ma khlai lainai. Bubagra tongwi se tini musuk phano hai si Tiprasa rok santi o tongo hai si. Tini Agartala town o mui kutung phalnai wngthun, porinai wngthun, bazar khainai wngthun, jesa wngthun, je sahos phaimani, abo bubagra phaimani yagulo no sahos phai hai si. Tini ang je airport o bwsawi swi musuk hin kutuk tongmani sahos, abo bubagra tongwi no ang bo sahos phai hai si. Aboni bagwi no bai post position, contractor rang chalainani abo kotor ya. Bubagra kotor, jati kotor, dopha kotor. Bubagrani bagwi no joto kisu wngwi tongo. O bubagrano bui amo hai khe chopor phuru norokni odhikar kortobbo tongo bubagrani wngwi o borokno kok phiroknani. Ang aswkno kok kwchana muchungo. Belai belai hambai, Tiprasa dopha hai lok tongthun, khulumbai khe.